Kini saatnya kita ikuti pengajian kitab Ihya Ulumuddin karya Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali bersama Syekhuna Abu Mudi. Selamat mengikuti. Ya Syekhona Syekh Abu Mudin, ya Ustazana, ya Ustazana, hafidhakallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qalal muallif rahimahullah wa nafa'ana bi'ulumihi. Amin ya rabbal alamin. Rabbi zidni ilma wa fahma wa alhiqni bis salihin. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Walidzalika kanal Ma'ruf Al-Karkhi rahimahullahu ta'ala yadribu nafsahu wa yaqulu, "Ya nafsu akhlisi tatakhallisi." Dan karena demikian, segala sesuatu yang geutanyoe kerjakan tergantung kepada niat. Meunyoe niat karena Allah, berhasil dan memperoleh kemenangan. Meunyoe niat karena mata benda dunia, akan dikalahkan oleh yang tidak benar. Yang kebenaran akan dikalahkan oleh yang tidak benar. Adalah Ma'ruf Al-Karkhi rahimahullah ta'ala memukul dirinya dan berkata ia, "Wahai diriku, berikhlaslah, olehmu niscaya kamu meroleh kebebasan atau kelepasan dari tipu daya setan." Salah satu jalan geutanyoe glah han dipeungeut lé syaitan, watée tanyoe beramal beuikhlas semata-mata karena Allah. Lagée abét bak geujakoh bak kayée, karena ka diteumah lé ureuëng nyang merupakan satu kemungkaran, watée ikhlas niat, talo syaitan. Watée ka hana lé ikhlas niat, ka meumateri, dapat dikalahkan gobnyan oleh syaitan. Dan berkatalah Ya'qub Al-Makhuf, bermula orang ikhlas itu seseorang yang menyembunyikan ia akan kebaikannya, sebagaimana barang yang menyembunyi ia akan keburukannya. Oleh Ya'qub nyoe geupeugét saboh definisi tentang ureuëng ikhlas. Nyang geukheun ureuëng ikhlas, watée gobnyan berbuat kebaikan geuthom, saban lagée geuthom watée gobnyan berbuat kejahatan. Tanyong balek, kebaikan pamer, kejahatan op pamer. Dan berkatalah Sulaiman, alangkah bahagialah bagi seseorang yang sahih baginya oleh langkah yang satu yang tidak dikehendaki ia dengannya langkah kecuali Allah Ta'ala. Di Sulaiman laén lom, geutanyoe amal niet, tapi ikhlas, nyan alangkah bahagia. Walaupun niet hanya satu langkah yang tagerakkan, tetapi semata-mata karena Allah. Memperoleh kebahagiaan 1000 langkah, tetapi karena niat kon karena Allah, tidak berguna uroe akhirat, walaupun berguna hinoe di dunia. Yang alangkah baik di dunia kita memperoleh hasanah, dan di akhirat pun kita memperoleh hasanah. Nyan ka habéh gét. Man gét-gét. Hasanah di akhirat, walaupun hana hasanah hinoe di dunia. Hana mendapat pujian, hana penghargaan, tetapi di akhirat na nilai plus pada Allah ka jeuet. Dan menulis oleh Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu kepada Abi Musa Al-Asy'ari, "Man khalasat niyatuhu kafahullah ta'ala ma bainahu wa bainan nas." Barang siapa yang bersih niatnya, geuangkée, ya, Akan nyaman oleh Allah Ta'ala barang antara manusia. Sidroe ureuëng dalam beramal ikhlas karena Allah, nyan peue mantong fitnah, tipu daya nyang dipeugét oleh manusia, nyan ka dalam tanggong jaweueb Allah, kon tanggong mantong, tanggong jaweueb. Nyan makna angke, ya, kafa. Dan geutuléh lé sebahagian aulia kepada saudara baginya, ba'an aulia, "Berikhlas olehmu akan niat pada seluruh amalan kamu, niscaya meumada akan kamu oleh yang sedikit daripada amal." Nyoe berarti lôn bacut taho deungon saboh langkah bunoe asai ikhlas, asai gét niat. Nyoe disinoe laén cara geusampaikan, amalan yang sedikit mencukupi bila ikhlas niat. Dan berkata Abu Ayyub Sakhtiyani, bermula membersihkan niat atas orang yang beramal itu lebih berat di atas mereka itu daripada seluruh amalan. Amalan cukup le, hui, nyang geuhon tapeugleh niet. Meunyoe beramal untuk le beramal, nyan hana geuhon bak ureuëng beramal, tapi membersihkan niat, nyan nyang paling geuhon. Dan adalah Matraf berkata ia, "Man safa sufiya lahu, wa man khalata khulita alaih." Bermula siman yang bersih niat dibersihkan baginya, dan siman yang menjampu lawok niat dijampu lawokkan atasnya. Dalam geutanyoe beramal tergantung kepada keikhlasan. Meunyoe ikhlas bersih kepada Allah, niat beramal kepada Allah, geutanyoe pih akan geubalas 100% lé Allah. Teuma meunyoe geutanyoe dalam ibadat meujampu lawok antara keu Allah dan keu peue laén, pembalasan pih meujampu lawok. Nyang taniet donya geubalah inoe donya, nyang taniet kepada Allah nyan nyang geutroh uroe akhirat. Dan dimimpikan akan sebahagian ulama-ulama awai lé ureuëng lumpoe dalam teungeut. Maka dikatakan orang bagi ba'duhum yang ka meninggal, "Kaifa wajadta a'malaka?" Bagaimana droeneuh pendapat seluruh amal droeneuh? Nyoe ka neuwoe droeneuh bak Allah, teuntée amalan droeneuh ka geupeuleumah. Pakiban hi amalan droeneuh? Maka menjawab ianya ba'duhum, "Seluruh sesuatu yang ulôn kerja akannya sesuatu karena Allah, lôn perdapat akannya sesuatu, sehingga satu biji delima tempurung yang aku ambil akannya satu biji daripada jalan." Sineuk aneuëk boh geulima pruek, ata rhot bak jalan geucok. Na tercover ihe inoe, mamandum dalam surat amalan. Peue nyang taamal karena Allah deuh. Dan seekor kucing yang meninggal milik bagi kami, yang lôn lihat akannya kucing pada kuncing kebaikan. Trok bak mie maté, karena gobnyan berbuat baik kepada kucing nyan, hingga maté di rumoh gobnyan ditamong dalam uncing hasanah. Dan nalah dalam kupiah lôn sikrek beuneung daripada sutra, maka lôn kalon akannya beuneung pada uncing sayiat. Sikrek beuneung sutra bak icok kupiah. Deuh cit dalam cing sayiat. Dan nalah sungguh maté keulidée bagi lôn nyang harganya 100 dinar, maka tidak aku lihat baginya akan pahala. Keulidée nyang cukup mahai yum maté hana pahala dalam kebaikan. Miak ong maté, sineuk biji boh geulima bruek rhot bak jalan geucok karena Allah, na dalam hasanah. Maka tidak aku lihat baginya keulidée maté akan pahala. Faqultu, lôn tanyong, mautu sannur fi kafil hasanat wa mautu himarin laisa fiha. Nyan nyang hai tapike, kheun ureuëng meulumpoe. Mie maté dalam uncing kebaikan, keulidée maté hana itamong dalam uncing kebaikan. Nyan ka teuntée perlu kepada penjelasan. Mal farqu bainahuma, kan? Faqila li, maka orang menjawab, kepada pertanyaan lôn bunoe, "Innahu qad wajjaha haitsu bu'isat bihi." Sesungguhnya ureuëng po mie sungguh geupeuhadab ia ureuëng po mie sekira-kira tempat dibangkitkan dengannya, dibangkitkan mie dengannya seseorang. Bak watée ipeugah lé gob mie ong gobnyan ka maté, arahan gobnyan kepada tempat nyang geukirém mie keu gobnyan lé Allah Taala. Berarti ridha gobnyan maté mie bunoe, maka mendapat pahala. Karena sesungguhnya pekerjaan, tatkala orang berkata bagi kamu, "Sungguh maté ianya keulidée," maka kamu jawab, "Fi laknatillah." Keulidée laknat Allah, bah maté keudeh nyan. Maka batillah pahala kamu padanya keulidée. Dan jikalau kamu kata, "Fi sabilillah," sungguh engkau perdapat akan pahala maté keulidée dalam amal kebaikan kamu. Nyan salah sagai biôh. Maté mie, alhamdulillah, maté keulidée laknatil. Karena ikhlas bak maté keulidée. Bak maté mie ikhlas, maka mendapat pahala. Bak saboh riwayat berkata ianya ureuëng meulumpoe, "Na lah lôn, sungguh lôn meuseudeukah deungon saboh seudeukah di hadapan manusia, maka dipeuajib akan lôn oleh pandangan mereka itu kepada lôn. Maka ulôn perdapatkan demikian, la alayya wa la li, hana meularat ateueh lôn dan hana manfaat bagi lôn." Seudeukah nyan manfaat hana, meularat hana. Karena ka itamong ujub. Hasanah nyoe, tapi karena ka itamong ujub hana lé ikhlas, maka hana mendapat pahala dan hanjeuet keu meularat pih, dosa pih hana. Kheun Sufyan Suri, tatkala mendengar akan ini, na ureuëng riwayat kejadian nyan bak Sufyan Suri, geukomentar lé gobnyan, "Ma ahsana haluhu." Alangkah baik halnya seseorang, karena tidak ada ianya perbuatan itu mudarat atasnya. Gét cit nyan, walau hana pahala, ka kheueh nyang penting bék jeuet keu mudarat, artinya berdosa. Faqad ahsana ilaihi, uhsina, diberbuat baik kepadanya atau berbuat baik Allah. Hana geusiksa bak meuseudeukah karena ajib, cuma geupadai mantong deungon hana meurumpok pahala. Berkata Yahya bin Mu'adz, bermula keikhlasan itu memperbedakan ia akan amal daripada segala keaiban. Amal meunyoe hana ikhlas, aib. Soe peugleh, nyan kheueh ikhlas. Na peureulée amal geutanyoe na gleh daripada keaiban, berikhlaslah saat geutanyoe beramal. Perbandingannya seperti terbedanya susu daripada ék dan darah. Pabrik jih teungoh-teungoh. Pabrik lam tuboh di teungoh-teungoh, susu sampéng kiri, sampéng kanan darah dan ék. Soe peugah? Ayat Quran. Nyan lagée akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, diduek di teungoh-teungoh di antara Qadariyah dan Jabariyah. Yakhruju min baini farsin wa damin labanan khalisan sa'igan lisyaribin. Meunyoe labanan geupeuteubiet lé Allah antara darah dan ék akan susu yang khalis, yang bersih bagi orang yang minum. Hana meujampu, kan? Karena nyang peugah Allah Taala. Meunyoe pabrik geutanyoe peugét mungkin hana meujampu, ék bée na, tajeuet keu su ka bée ék. Meujan-jan bée ék. Nyoe pabrik Allah lam tuboh, peue roh manusia, roh binatang mungkin sama, hana meujampu. Meunan kheueh dipeubeda oleh keikhlasan akan amal daripada keaiban. Dan orang berkata, "Na lah sidroe ureuëng agam," nyan nyang pasti agam. Keuluar ia pada perhiasan ureuëng inong, bencong. Ureuëng agam dipakék pakaian ureuëng inong, icét bibi, ireuek ôk, pakék BH, pakék rok, ijak kucét-kucét. Kucét-kucét. Bahasa Aceh nyang jigata. Dan mendatangi ia akan tiep-tiep tempat yang berkumpul padanya oleh perempuan. Pat-pat na ureuëng inong keuneuk jak, kon sajan ureuëng agam, daripada pesta atau khauri nujub. Maka kebetulan bahwa hadir ianya bencong pada satu hari di tempat yang padanya tempat itu berkumpul wanita-wanita. Maka dicuri orang akan permata. Na sidroe ureuëng inong ka rhot bros. Maka dempik mereka itu bahwa tutup olehmu akan pintoe sehingga geutanyoe peuriksa. Ha, kana ureuëng komando aju, satpam inong inan, jitôb pintoe nak tapeuriksa soe cue, jikurong ureuëng dalam mandum. Maka nalah mereka tu satpam memeriksa oleh mereka itu satu per satu, sehingga sampailah giliran kepada laki-laki dan perempuan yang sertanya laki-laki. Wa ila imra'atin ma'ahu, dan trok lom pemeriksaan kepada seorang wanita sertanya si bencong. Rupanya jih na ngon cit. Ngon jih ureuëng inong, jih inong-inong ngon, kon inong beubuet. Maka imeudoa ianya si bencong akan Allah Taala dengan ikhlas. Wa qala, dikheun ianya bencong, "Jika lôn terlepas daripada ini kemalangan, la a'uda ila misli hadza," nyan paih, han lé lôn peubuet bencong-bencongan. Fawujidatid durratu ma'a tilkal mar'ah, diperdapatkan permata serta demikian ureuëng inong yang mendampingi si bencong meunoe. Faqad wajadna durrah. Ya, ka jeuet buka pintoe, peulheueh ureuëng keudeh, permata ka meurumpok. Habéh. Berarti jih ka bebas. Hana ditamong dalam tertuduh. Karena permata ka meurumpok. Mungkin meunyoe hana meurumpok, ditamong dalam tertuduh karena jih laén, nah. Hai, laén lamkawan, bencong. Nyan, doa meunyoe ikhlas, lam teumpat maksiat pun bisa diterima oleh Allah. Dan berkata sebahagian ulama sufi, nalah lôn itu sedang berdiri beserta Abi Abid Tastari. Padahal dianya, Abi, teungoh geumeu'ue membajak buminya sesudah asar. Lheueh asa geuh meu'ue, min yaumi Arafah. Asa pih uroe 19 Dzulhijjah. Kureueng bak gobnyan. Ideh nyang Arab, urosan ureuëng Arab. Muphom nyan? Bék teungoh ka ikot geutanyoe ibadat nyang mempunyai waktu kepada Arab. Hana lam kamus, hana lam kitab, hana bak lapék kitab. Menurut waktu masing-masing. Maka lewat dengannya Abi Abid Tastari lalu oleh sebahagian saudaranya daripada Abdal. Kon ureuëng ubeut nyan. Tapi walaupun gobnyan ka pangkat Abdal, karena nyan pangkat di sisi Allah, buet meu'ue cit. Fasarahu bisyai'in fi udhunihi dalam. Geusah ianya kawan-kawan gobnyan daripada Abdal bunoe dengan sesuatu pada telinganya Abu Ubaid. Na peue-peue geusah. Faqala Abu Ubaid, "La." Han geujaweueb. Maka lalu ianya ba'at ikhwan daripada Abdal seperti awan yang menyapu ia akan bumi sehingga hilang daripada pandangan mata lôn, kheun ba'at sufiah. Nyang na lôn nyang keu lagée nyan lagée keujadian, na geusah geujaweueb la, nyang lewat laju. Maka lôn teumanyong bagi Abi Ubaid. Ba'at sufiah bunoe nyang jak bak Abi Ubaid meu'ue geuteumanyong teuk, "Ma qala laka?" Hai peue sah bunoe awak jih? Faqala sa'alani an ahijja ma'ah. Maka menjawab ianya Abi Ubaid, meminta ia ba'at Abdal akan lôn bahwa ulôn berhaji besertanya. Ipakat jak u haji. Nyan ureuëng nyan hana payah ék kapai. Tinggai langai nan geujak aju. Nyan kan? Donya bagi ureuëng nyang pangkat aulia saboh langkah nyan paling dekat. Na nyang 10, na nyang 40 langkah. Berarti meunyoe ureuëng nyang top dalam bidang nyan, saboh langkah ka trok keudeh Arab. Nyang keujeuet hana jeuet keu muskil geutanyoe ureuëng nyang geujak seumayang keudeh, karena hana payah ék Hana payah bloe visa, hana peue pih. Qultu la, faqultu, fahalla fa'alta. Qultu la, qultu, dua boh qultu. Qultu phon Abi Ubaid geujaweueb hana jak. Geutanyong lé Ba'at Sufiyah, "Maka kenapa tidak engkau perbuat? Pakon hana neujak?" Qala, "Laisa li fil haji niyatun." Geujaweueb, "Belum ada bagiku pada haji itu niat yang benar." Hana niet nyang lagée geuyue dalam agama, yaitu ikhlas. Hana jak. Berarti geutanyoe gohlom ipakat ka tajak. Karena hana teuingat teuh kepada niat. Karena tujuan geutanyoe, i gob ka di umrah, pakiban cara geutanyoe pih umrah, i gob ka dijak u haji, geutanyoe pih jak u haji. Nyang nawaitu nyan teusöm bak geutanyoe. Dan sungguh lôn niet bunoe bahwa ulôn selesai ini bumi pada sore ini. Nyan nawaitu an utammima hadhil ardal aisiyah. Mugreb beuka habéh mubalek tanoh nyoe singoh seumula. Pakiban tapeutamong niet jak u haji, karena niet peuhabéh meu-ue teupot nyoe singoh seumula. Singoh hana payah jak lé, jak ureueng inong mantong. Geutanyoe laén, beumeusapat-sapat ngon ureueng inong lom singoh. Maka ulôn takot, kheun Abi Abid, an hajjajtu ma'ah li ajlihi ta'arradtu li maqtillahi ta'ala, li'anni udkhilu fi amalillahi syai'an ghairahu, fayakunu ma ana fih a'zam indi min sab'ina hijjatan. Gobnyan badan ka geujak u haji, niet bunoe peulheueh teumeureueh. Ulôn takot bahwa ulôn haji besertanya Ba'at Abdallah, li ajlihi ta'arradtu, karenanya jak u haji serta ureueng nyan, lôn peudatang droe bagi amarah Allah Ta'ala. Karena lôn ka lôn peutamong dalam amalan karena Allah sesuatu yang selain Allah. Ha, ka glah nyan. Ya, meunyoe geujak u haji, ka itamong niet meu-ue. Lam niet jak u haji. Marah Allah. Karena dalam satu amalan nyang gét, yaitu haji, ka itamong meu-ue. Maka nalah ma ana fih meu-ue leubeh rayeuk di sisi lôn daripada 70 goe haji nyang niet meujampu deungon meu-ue. Jak u haji nyang meujampu niet hana ikhlas, trok 70 goe tajak mantong gét meu-ue. Karena nyang geuniet bunoe peuselesaikan meu-ue seupôt nyoe. Wallahu a'lam. Ya Syekhana, ya Syekhana, Syekh Abu Mudi. Demikian telah kita ikuti bersama pengajian kitab Ihya Ulumuddin karya Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali bersama Syekhuna Abu Mudi. Sampai jumpa pada episode berikutnya. Syekh Abu Mudi, ya Ustadzana, ya Ustadzana, hafidhakallah.